Maya pagat panapon po. Kambeda po rin kaya katamong pansariling kayadwanan para kaniting miso. Yabe tala po ding pasalamat dari Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez. Para po ka rin mag-birthday. Father Emmanuel Contuares, Janet Serrano. Healing Father Lord Christopher Beltran and Conchita Guanzon. Speedy recovery and birthday, Delia Quezon. Special intention, Lani Quito. Yabe tala naman po, keng kaya katamong panalangin, ting kaya katamong kapatad, amayango na biye. Saturnino, Crisanta, Priming, Benjamin, Elizabeth, Pelominar, Victorino, Consuelo, Lemer, Lucas, at Eduardo Sr. Makanyan mo naman po in Thanksgiving na puring Holy Face of Jesus. Parangalan tayo po yung dalita pamuklad. Kayang kewani, usal
Kinagining ipampo ning anak, ang po ning Banal Espiritu, Amen. ing grasya ni ginutamang Jesucristo, ing lugod na ning Diyos, ating pamakyag ning Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya ka, antimorin. maya pa gatpanapon kay kay po, kaya po nga doyti, kaya katayang langgaganakan, dating adong martir, tinalakad, king kasalpantiyang katoliko, laban kang Henry VIII, magnasang i-divorce ng asawa na, kitang mga year 1400s, at deti yapin ni San Juan Fisher, Obispo at Martir, at Saint Thomas More. Nya batang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, kaya katalapang aminan na pagsisyan, ding kasalanan tamo, tanyaran pa may lunos na kapatawaran ng Diyos. Igang babi kanwanan karing tapat mamintu kaya ka Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Igang sasaw kaya kaming makatuklas king pasbo na makipot at dala na makitid painturo king biye Kristo pakalulu. Kristo pakalolo. Ikang gagalang karing taong kaya ka mamintu at ating banalatakot kaya ka Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Ing Diyos may paintutu pakaluluan na katamo king pangapatawad daling kasalanan tamo idala na katangan sana king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, patibayin mo yung tunay kasalpantiyanan, kapamilatan ng korona, ning pangamartir, king kapamilatan ng panalain di San Juan Fisher at Thomas More, birasana kaya kaming tetagan mipasyak king kekeng kasalpantayanan, kapamilatan ng padatumi kaniti king kekeng biye. Itiyadan mi king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Genesis. Mabandiyang talaga ay Abram, dakalya animal asisesen, at tipuning pilak at gintu. Ilota kayabe ng Abram, at inya namang animal asese, at inya naman dakalatolda, at katubale, at magobra. Iya sapat impipagpastulan, nung may miyabela, maralas ing mipapatela, ring magpastuldang tupa, ri Abram at Ilot. King panahon na ito, ding kananewo at parisewo, ilang manuknangan king gabo na ito. Kanita nga ng Abram kang Lot, katasana mipapate, at ding magpastulto, mi kamaganak ka to. Numunta ka king Dania kayli, ako naman munta ko king Dania wanan. Numunta ka king Dania wanan, ako munta ko naman king Dania kayli. Linaway yang makapadurot Ilot at ikit nang mipaparanuman, yang masalese ing mabilog kapatagan, naning Ordan ang gana karing soar. Kalupaning sarili ng mulahan ning Ginu, o ning Ehipto, napakanita sila baning Ginu ing Sodoma at Gomora. Uli na nita, pinili niyang Lot ing mabilog kapatagan ning Hordan at mintaya bandang aslagan. Makanyan lang mi pagkawani. Menatili ay Abram king labwad na ning Kanaan. Samantalang migdaw niya Lot karing syudad ning kapatagan at telakad no ring toldana siping ning Sodoma. Ngeni ding memalening Sodoma, tutulang mga ragul a kasalanan king Ginu. Lini pa si Hebron i Abram. Kalako ng Lot, migsalita yung Ginu kang Abram. Nga na, king kaya kang kabilyan,
maglalawe ka. Lumawe ka king Dane Norte, Mauli, Aslagan at Albugan. Ibiyako kaya ka at karing palipi mo, ing sablang gabon ayakakit mo, bang maging kaya kayo king kapilan paman. Parakalan ko lang antiking alikabok na ningyato, nung sakaling abilang da, ing alikabok na ningyato. Kanita abilang da naman ding palipi mo, makona ka at lakaran ing gabon, ing kaba at lapad na, uling kaya kako babiyay iti. Linipat na lang Abram ding toldana, at menok nangan niya lelena ning sagradong dutong, karing Mamre, ning Hebron, karin mi talakadyang altar, para king Ginu. Amano na ning Ginu. Salamat king Diyos. Ing darapat katuliran, mabibiyaya arapaning Ginu. Ing darapat katuliran, mabibiya arapaning Ginoo. O Gino, nining manuknangan, king banal ng kabundok-bundukan. Yay itang taong alang atat sa king pamibibiyena, itang darapat king katuliran, itang parating magsalitang katutuan, at gagamit king dilana, king kapanyiran. Ing darapat katuliran, mabibiya arapaning Ginoo. Itang gagawang kapanasakitan, king kayang kakaluguran, itang magsalitang kalaraman kenu paman. Detang misakwil king Diyos ela katulan. Dapot deta king Diyos maminto at tatakot ilang kayang igagalang. Ing darapat katuliran, mabibiya arapaning Ginoo. Kayang tutuparan sabla ng kapangakuan. Numananti ing maging kabayaran. Itang mamantubo king kwaltang kayang paparam. At eme asuhol laban karing taong alang kasalanan, ing taong mabibiye, makanyan matatagya, at maugon kapilanman. Ing darapat katuliran, mabibiya arapaning Ginoo. Ingamano mo ang tiyang sulu, amamantabe king pamaglakad ko, at salayang saslag king kakong daklat. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka mo rin, pamamasa king may pabalita, agpang kang San Mateo. ligaya kaya ka, O Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad, ay babya karing aso, ing sagradong bage. Huling dalusungan da kayot, pangetan deti, kaybat. At ayla yugsering perlas yu karing babi, huling damusakan dalang mistula reti. Daptan yu karing aliwa, ing buryong daptanda naman kaya kayo. Iti ing kabaldugan ing batas, at ing sablang turu ring propeta. Lungub kayo, king pasbol na makipot. Huling malwalas ing pasbol, at malapad jing dalan, apapunta king kasiran. At siya, ing darlanan da ring dakal. Dapat makipot king pasbol, at makiti jing dalan, apapunta king biye. At karitak da ring makatuklas kanite. Ing may pabalita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. May pa sisilim na po kaya kaingan. Ang gandang takip silim. Alam niyo po, mayroong isang discipline si St. Ignatius of Loyola, ang pundador ng Jesuit. No? Ito yung Ignatian spirituality.
mayroon siyang isang konsepto na sinabuhay sa kanyang sarili at itinuro sa kanyang mga parang alagad, mga sumunod sa kanya. At ito yung kasabihan na agere contra. Agere contra. Na ibig sabihin ay to act against or acting against. Or pwede rin po siguro doing the opposite. Ito pong konseptong ito ni St. Ignatius ay parang siyang ginawa niyang guide, no, para labanan ng kasalanan. No, kasi doing against, acting against, doing the opposite. Halimbawa, pag galit ka, paano mo lalabanan ng galit? Di, siyempre, pag galit ka, gusto mong manuntok, magmura. Pero para sa kanya, do the opposite. No, kaysa samurahin mo, ang kaaway mo, say, I love you. Ganyan. Kaysa insultuhin mo, I respect you. Parang ganyan. No? Yan ang ni St. Ignatius of Loyola. No? Doing the opposite. No? At dito po sa ating first reading, parang ito yung, parang alam ni Abraham, itong konsepto ni St. Ignatius of Loyola. No? Itong agere contra. Kasi sila ng kanyang pinsan na si Lot, daming mga ari-arian, mga lote. Kaya lang nag-aaway daw yung kanilang mga herdsmen, mga nag-aalaga ng kanilang lupa at mga hayop. No, kasi nga magkasama sila sa isang napakalaking lupa kung saan nandiyan ang mga alaga nila. Kaya nagdesisyon sila, napag-usapan nila, paghatiin nila yung lupa. At alam nyo, siguro talagang banal na si Abraham. Parang ginamit niya yung agere contra. Pag kayo po ganong paghahatian nyo, siyempre, paghahatian, anong gusto nyo? Kayo ang unang mamimili sa pinaghatian o kayang magpapahuli? Di pa ba, normally pag ganyan paghatian, mauuna ka. Kasi para makita mo kung alin ang mas maganda sa dalawa. Pero si Abraham po, ito, pinaghati ang dalawa. Sabi niya kay Lot, pag pinili mo yung left, sa akin yung right. Pag pinili mo yung right, sa akin ang left. Ganun lang. No? Ibig sabihin, pinaunan niyang mamili si Lot. Bahala ka na kung anong pili mo, yung matira sa akin. Agere contra. No? Hindi niya inuna muna ang kanyang sarili. Pagkus normally, una mo muna yung sarili mo. Pero siya, hinayaan niyang mamili muna. Actually, alam niyo, pag mga ganyang, yung agere contra ni St. Ignatius, kahit sa pilahan, di ba, pag sa pilahan, gusto mo mauna ka. Pero agere contra, magpahuli ka. Pero kung gusto mong mauna, halimbawa, pag nakapila ka sa pagkain, pag ikaw ang una, gusto mong mauna sa pagkain, sa agere contra, kung gusto mo ikang mauna, pag ikaw ang naunang kumuna ng pagkain, itira mo yung pinakamasarap sa pinakahuli. Huwag mong kukunin ang pinakamasarap. Dapat hayaan mong yan para sa huli. Agere contra. Kaya niyo po ba yun? Normally, pag nauna ka sa pagkain, bahala na yung mga susunod. Kasi pag ako, kukunin ko na yung tiyan ng bangus. Pag lechon, kukunin mo na yung bandito, yung leg. Pero agere contra, iwanan mo yung pinakamasarap para sa mahuli. Huwag mo nang kukunin yung pinakamasarap. Huwag muna para sa sarili. At ito nga ang ginawa ni Abraham. So, binigay na kay Lot ang pagpili, ang mas masarap na pagpili. At tignan niyo naman si Lot, wala sa kanya yung agere contra. Nung makita niya, kasi siyang namili, nung makita niya sa dalawa,
Mas maganda doon, luntian ang mga puno, sariwang ang tubig. Dito ako, sabi niya. Pinili niya yung mas maganda. Pinili niya yung mas maganda at naiwan kay Abraham yung mas pangit. Adjere kontra. Pero alam niyo nangyari? Kung itutuloy niyo yung istorya, dumating ang araw, yung panig ni Lot, yun ang nasunog, Sodom and Gomorrah. Yung kinuhat, naiwan para kay Abraham, siyang pinagpala ng Diyos. Dahil mas marami pang biyaya ang ipinagkaloob sa kanya. Mahirap ang ginawa ni Abraham, parang pagdaan sa makipot na daan. Pero yun ang sinasabi sa atin ng Ebanghelyo. Maraming napapahamak sa pagdaan sa malawak na daan. Ayaw nila yung adjere kontra. Pero yung dadaan sa makipot na pintuan na yan, na choosing the opposite, acting against what you like most, sila ang pinagpapala. At sila bandang huli ang may mas malaking nakukuhang pakinabang. Kaya sa atin po, huwag nating kalimutan yan, adjere kontra. Pag marunong tayong magparaya, ibigay muna sa iba yung maganda at mabuti, tayo pagpapalain. At kung ang tulak sa atin para maghiganti ng masama, doing the opposite, ang magpadama pa ng pagmamahal, magpakita pa, magpamalas ng kabutihan, yan ang daan ng pagpapala. Yan ang daan ng kaligtasan. Hindi madali, mahirap, pero pinagpapala ang dumadaan sa makipot at makitid na pintuan na yan. Amen. Ngayon po ating idulog sa pinating mga kahilingan, tayong lahat na tinuturo ng Panginoon na huwag matuksong dumaan sa makipot at sa malawak na pintuan o daan tungo sa kapahamakan ng pagiging makasarili at baluktot. Bagkus, daanan ng makipot na daan ng kabutihan at pagpaparaya. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin ni. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka rin pari ng Santa Iglesia, ay manimuna tang tungkulan, yaing ganap king Eucharistia, itay dakatasana king banal Eucharistia, bang lugod at igalang ing mabiya katawan at daya ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring palpikasala, lalong-lalo na ring makalukmuk, masolo king pamikasala, aga nakarasana ing daya ng Kristo, ang makaos king kaladwara, bang sumisila, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring sablang misalwak king daya, laking gera o krimen, at para ka ring pakamalantang meyango na biye, ing pakalulu ng sinubling mebye Kristo, mi pakit sakarela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kay katangan mabibye, magmasusi kanitang Eucharistia, akam tantasana ay matinding kapag malasakitan, para ka ring pakakalulu, ding ulila, ding ating kapansanan, at ding masakit, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Yan po, adwanta mo yung sarilitang kapagnasan. O ginumit mong pakalulu mong pakiramdaman ding panalangin daring kekang talasuyo. Sa pan mong manyawad king ikatula mo, at ipagkaloob mo sa ring karelang kayadwanan. Tiyadon mi kapamilatan ng Jesucristo, ginumi. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatid, bante kaya katamong daw, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na sana ng ginuiting daon karinggamat mo, kay kapuri at kaligayan ng kayang lagyo, in kaya katayang kasaplala at ng mabilog ng Santa Iglesia. Ay paming miglalang, tanggapan mo reting hayin adaralami, ban pagmasusya ning piyesta ring kekang martires, di Juan Fisher at Thomas More. Ikabos na kaya sana, king kasalan iting sakripisyo, at gawa ng kalugod-lugod kaya kaming kasuywan. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka, Antimorin, yat nayo rin puso yo. makayat nano, king ginu, Pasalamatan tayong ginu, at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang karino igpab, Diyos king alangang alubos mayupaya, ing banal mong martir di San Juan Fisher at Thomas More, tikyan ding alimbawa ng Kristo, at dinaw ding karelang biye para king ikaligaya ng kekang lagyo. Ing karelang kamatayan, papasyag na ing kekang upaya, asasdag king kainan miyanting tao. Pipiliin mo ring mayna at pasignangan mula king pamipatutura keka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Mulinita kaberi sa blangkoro ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng naming babye kapurian kekang. Banal, banal, banal yung ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuing banwa tingyatu, king kaya kang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapala joy daratang king lagyo ning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, nulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami malyalalang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bay mi daw ang kusang lug, king pamaylas at kamatayan, kinuwaning tinapet, pasalamat siya kaya ka. Pira sinet binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya, iti ko nga nat ka na niya. Tiging ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, hing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kayo at para karing sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Adaptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo ventea, y Cristo sinuplia, y Cristo datangnya, Yang ini gaganakan mi pa, ing kamatayin at pamanyabli na may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang nisulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ning Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yatu, ban beganap ya kinugod, también ang Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka muna naman, di kapatid ming pepay nawan at maninayang sibling miye, lalo-lalo na, ding talasuy mong, diamong Jason, Elmer, Marcelino at Marius, kambiyan ng Francisco at Domingo Senior. Ading alapang miyang unabi, tanggapan mo sana aking maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya ba ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambiyan ng San Jose kayong esposo, kaya ba ring apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panahon, puryenda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tutup, kagawning banal espiritu, pupuryenda kat parangalan, manggaman king alanganga.
Mapamintuging amahin tala pangabos at ibog kibala ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ipami, at siyo kabanwa, misang banying lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ng loob mo. Ketisuri pantibanwa. Ingka kanan mi king Aldo. Ibiyem mo kaya kami king Aldo ang inim. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing may kasala kaya kami. Kaya Paisaw kintukso, nanay gabos mo kami, kisablang marok. Amen. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, manugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasawpanin kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasadanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo pa yan, ating ligayo, manggaman king alananga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Aning lawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan, ing Ginoo man tabi, sana kapilan man kaya At kayo. kaya ko, antimorin. Tipo, may kakapatad, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga. Kapayapan. Kordero ng Diyos. Milala ko. Yung kordero ng Diyos, similala ko king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaws king ngapunan ng kordero. Ginoo, ako matampang tang pagkapya ko. Dapat iagkas mo yung amano mo at kumayap na ako.
Si Claude Tamo po. Panalangin kang San Jose. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning nuan na Birhen Mario. Kaya ka ing Diyos, penibala ni ing anak ng bugtong. Kaya ka Maria, binili no ing kapanaligano. Kambe mo Kristo, mi katawan niyang tao. Nuan na San Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasyo, pakalulu, ampong sikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami keko kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal la kasakitan kaya kami at may kamateno karing dakal la tao. Adwan mi ni keko ing balikdan mo kaming mitmong lugod at yatsat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin ming antabayanan mula ring tawong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemyo king bansami. Ipanalangin mi loring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren, miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa no, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lo retang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at bang makasawop kami karetang mga mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis. Layon taryana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Mo sana pisawili nga klis mi keko king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, kakanan ming tinapay bat banwa, at maging metong keng katawan kang Kristo. Mo kaya sana paimburisan, mi kakawani, king kayang lugod, at sapan mo keng tuki, karing kaya kang martires, di San Juan Fisher at Santa Tomas More. Ban kapamilataning tetagan, magtagumpe kami, karing sablang bage.
king pamanantabi ng Kristo, malugod kay kamingan. Huling mabibi at maghari kang behemot ng Banal Espiritu, metumo king panga Diyos, manggaman king alanganga, Amen. ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ko antimurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos, may painduto, ingid pa, amponing anak, amponing Banal Espiritu, Amen. may arining kay katang kapag masusyan, umeta ng ining lugaran ng Diyos, ting kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Bening Diyos, kaya kayo po, dakat mong salamat. Magandang gabi, marami pong salamat sa lahat. Thank you. Tiras na umilinyakan, impaming kawanitangan, bendisyon ninyo sa winduman, kaya katayang mapakanan. Asanting yaing balita, ake kami paligana, ni Kristo yasang tekang dalan, tupalit man ingkundanan. 「